যতন হামबाय তিনি आं फेसबुकाव मा फायखा तामनि हिनबा नरक जतन साइमानो चिनि जे सारoni mes bo kaisa bini social media o je kok interview o bo kok saka je bubagra leader okno thangdi hino abon bagai bo abo nakar santun hini samani bina kokno khanawoi ang sakni sak belaikai tongmalia tini nongni biskango ang phaina musungkha ebong kok thai thaini sana musungkha je furuchini Animesh sar 15-16 বছর sikango bini political career o sui cover haibo yang oisangei khaprom bibrom ngei bini kuno jagao bini thiti kri ngei tongphruo bobagra bono jengnugo MDC senamka ADC o bono MDC ticket diwoi MDC pass ngkhai bo MDC ni poreo deputy CM mangkhai ADC o tai a deputy CM mamani asuk bhaiya ko aboni pore bo bono teisa chance riwoi Bidan Sabha boagra bono tlangi a jaga bono MLA senamka MLA senamani yagulo bo teisa birudhi dol neta angjauka শুধু বিরোধী দলনি নেতা আবো সিমিয়া আবনো কারিব boagra bono teisa abo haike tak minister senamka naidi bojagani hoite bono boro tlang kha boagra tabuke botamsa boagra se bono ক্ষমা সান্তন নাকার সান্তন যে বুবাগ্রা সাও যত লিডার অকনা নাংয়া জনগণ সিনাং নাই বুবাগ্রা তনো নামতি ছায়া বুবাগ্রা তামনি সাবা বুবাগ্রা সাকা যে লিডার নাকি ব দফানো ফালনাই দফানে এগেইনস্ট কক সানাই দফানি বিরুদ্ধে তঙ্গই বরাং নি লুববাই পটনি লুববাই সামুং তাংয়াওই দফানো থকাইনে আমতি লিডার অকনো সাং নাংয়া नि বতো সাও ngai nung buda apti leader ok khobjak naidi abon bagi nang abo haike tini kok sawoi nang phaira gya nang thangra gya tirprani joto tiprasa rok nini to mungsa mungnu go tai saimano pia nang abo haike je kok saka abo jeng tiprasa ngei chini thangni thoi tungu je nini a kok rok no khnawoi tini jeng sak abo haike netani bagai nini deputy CM ni bagai Tiprasa no nangaba haike thokai kalangei nang je busuk jora Tiprasa ni hamkai khaimano amo ulsi kok sauna jeng kabangma chini leader ok nugo jeng chini thanai ko ekdin nage bonu kha chini singer khoroksa bomong to ang salia heba norok bono kaham kain chinibo bob sagatam hne je BJP bo thangkaise bobagrani bibi o BJP thangonei bo aro bibi bobagra no dosaro riwoi bibi no dosaro riwoi bo BJP thangei aba haike thangonei tar mane bini kun dos kre kintu ning je BJP thangei Tiprasa rongni busuk hamgarai khaimano jeng nainei ble nang BJP thamani yagulo Tiprasa rongni busuk hamgarai khaimaka ba khaimanai jeng jotono nainei ble jonogon nokto Tiprasa ni hamgarai khainani nangkai BJP thana nangam-tiya nang tipra mothau tongwiban to khaimamle ta kabangma Tiprasa rok leader rok tipra mothau tongwino Tiprasa rong hamkarai khai tong ebong Tiprasa rong bagi kok sai tong tabuk nung chini takok poridus bo tongo thangka abo haike no BJP o bubagra no yakare mothano yakare babusuk jora thangi Tiprasa rong hamkarai khaimangka jeng srai nokha aro thangi babusuk jora chini Tiprasa rong no tam dabi dawari manikha pia borok tamni bagi thang abo sung joton srai oro Tipra mothao tong hangkai borok ni kuno oro MDC ticket manani moto kuno poristiti krei karon oro leader kaham ni se kaham good better best o jaga ni leader ni kuno obab krei o jaga phaibong ni kuno kaipana borok ticket manani moto kuno poristiti nuhuiani bagi borok abo buino dusarori abo haike thango borok ni chalak chatok jonogon bujiui tongo tini chini saram podo jamatia bo speaker mangkha speaker mamani a jaga bubagrani yak tongo tini bubagra ase karak khai basai tong yakhai tini Tipra motha ase kai karak ngi tong yangkai je bono oroni je BJP rok speaker songnani bono lathiri khiklai hokamo Delhi ni je BJP rok bubagra no naise Tiprasa rok ni je thanchano naise asuk jora Tiprasa rok no tisa ui pano Tiprasa rok bokhada hamri mano nise bono aboto to speaker ro borok riu ni yakhai oroni je state ni BJP rok kuno motei phano bono accept sikhaya tabuk jeng sana thangai chini CPM bo abono tei kuno saragya ni Congress bo saragya
tangi sakang ke Tiprasa ni against thangnai borok saimano abon bagai o bubagrani phan na jaro thang sogiyo tini bubagra ba Tipra mothan borok maya tama kokba tobu Tiprasa mangkha obo to thanjable abo haise bubagra naimani to abon ble or kebo Tiprasa Tipra motha CPM BJP abu ya bon naimani ingkha Tiprasa manthun Tiprasa hamtun akok si bonayo tini BJP neta role khoro bosuk Tiprasa ni kok ham saimang khaba jeng nukha chini eko mantri bikas chini kasam MP reboti sa reboti 5 বছর MP jakha chini 3 বছর বিকাশ মিনিস্টার সার eko minister jakha কিন্তু tam khaimangka roman script ni kokno se bo thaisa bon tini saragya ko roman script no tui bo kok thaisa si saragya edisi phan ohna tui bo kok thaisa si saragya অথচ এডিসি ফানো সে বকা সুইটনি উনারি বুপতি নেতাবো এডিসিও সাপ দং তিব্রা সারক দং অ তিব্রা সারকনি ফানো সে রাং নো সে বকা সুইটনি মানুঙ্গাই বকি দফানি হামকারাই নাই মানাই বকি দফানি হামকারাই খাই মানাই 5 বছর সে খাসি আঙ্গে বতকি 50 বছর খাসি নাই দিবাবো আউন বাগে আং বেলে বেলেকে আনি খায়গো আবো হাই তিনি সারনি মেসনি কক খানাওই जों बिनि आ kok rok bai Tipra sarokno je thokai manana abo hni bota wan suktun abo ahaino agini je zamana ya tabuk internet ni jug 4G ni jug tak AI ni jug o AI ni jugo ba ba hage kok bandi bandi kok krung kok thuyo tui krung thuyo ma hai bo politics krung politics thonyani bini palangi jongkha an bagai जों jotono Tipra sarok nayo thansa khabaksa tabuk politics nang ang ara thangai politics khani ni joraya jak जों thansa ngai baike chini Tipra sarokno जों thansao tongoi chini Tipra sarokni manthai soktai mani man nargi man khlai man abo sisini belai khe nangi tong abon bagino tini ang Facebook o phaimani karon kha a kokno kicha reply dinani musungkha chini sar Animesh ni kokno asik no hambai